Mae honna bas fendigedig. Mae'r cefnwr de'n cael ei ffynnu nôl. Mae di mynd mewn oddi arno fo. Ond cam sefyll maen nhw'n meddwl, dyna be maen nhw'n gweiddi amdan. Oedd hi apel o'n syth, Malcolm. Cam sefyll. Diolch byth am VAR. Mi fi na check. Ac o'r lluniau da ni newydd weld, da ni'n eitha hyderus na fydd Chris Mepham yn gorau byw efo'r embares on yn taro rhwyd. Mae'r cam sefyll wedi cael ei ganiatáu. Allan gan y blaenwr, dim ond at Conor Roberts. Roberts yn cael ei gael lawr. Morel mewn. Mae Morel di gweld ail garden goch Cymru mewn 2 gêm. Oedd gan y dyfarnwr ddim amheuaeth. Mae'n mynd i hir. Oedd angen arbediad campus. Digwyddiad mwyaf disglair y gêm hyd yn hyn. Pasfach bwt, dda. Nawr Temna ge Cosmotin. Taro Benelli, dwi'n fel mae'n llithro ar yn Ramsey. Mae'n fwy na Penelli'n ddi. Os y droed arall yn y gynffon. Wood yn gwneud ei hun yn arwr. Oedd hwnnw yn arbediad campus. Nico Williams cael ei gyrraedd fanna. Wood! Ac yn y diwedd, oedd y cyfle'n siŵr o ddod. A mae'r gol di sgorio gan yr eilydd na i'r. A mae'r lle ma'n wenfflam. Nawr te, yr rheswm bod VAR yn gwirio hyn, maen nhw'n gweld os oes yna lawio wedi bod. Mae'r gol wedi cael ei gwadu eto i Twrci. Mae wedi cael ei diddymu. A mae'r stori rhyfeddol yma yn mynd yn fwy ac yn fwy rhyfeddol. Unwaith eto mae'r bêl fewn, ac ar weitha, ymdrech lew Danny Ward. Mae na i'r am yr eildro, yr hoi'r bêl yn rhwyd Cymru. A mae gen i ofn bod honna mynd i gyfri. O, mae'n fler, a mae'n arwydd blinder i weld nawr. Am gol, a fe soniodd o wain Tedi'r Jones o'r eiliad y doedd gwler i'r maes. Bachgen ifanc a darogan pethau mawr iddo fo. Dyna pam